no sa faya. Ku ta huntu ku nos den ta bo programa ta den bo programa e bunita i e programa di tur djaluna, djarason i djabièrnè nochi yamá E Fe di Hesus. Awitari un bia mas nos kier ekstendé kada un di bosan un felis i un felis siman i ku bon Dios por sigui bendishoná kada un di bosan, bosan hogarnan tambe na un manera sumamente spesial. Awitari nos ta bai hasi orashon. Anto netamente pa abo, bo hogar, bo yu, bo familia. I si nos ta pasando den tempunan difísil, tambe nos ta hasi orashon pa abo i bo hogar. I muy espesial awe tardi nos tin un orashon sumamente espesial na algun Rumannan ku ta te aynan na Pakistan ku ta skucha e programa akinan. Bo magina bo ku ku siensia a bai asina leu, palabra di Dios ta bisa nos tambe ku siensia ta oumentá. Anto nos tin pa pa dos luna nos tin un relashon ku algun kristiannan di Pakistan ku ta bisa nos kon duru kos ta ta aynan pasobra e pueblo ta un pueblo di moslim pero mi ke bisa bo ku nan ta pidi nos orashon. Mi tin masha tantu voice di nan, nan a manda mi video ku nan ta alabá ku tur eseinan. Di kere un dia nos lo e pasa nan tambe, nos lo mantené nan den orashon, pasobra e kos aynan no ta fásil pa nan. P'esei ta di netamente pa nos rumannan tambe na na Pakistan. P'esei, ban baha nos kabesnan pa nos por papia na un Dios ku ta bai skucha nos. Nos ta resa. Den. Amante Tata ku ta goberná alturan di shelu, awe nochi, Señor, un bia mas, nos kada un a bini bo dilanti, Señor, pa gradisí bo na promé lugá, Señor, pa bida. Amen. Danki, Señor, pa e manera kon bo a kuida nos. Danki, Señor, pa tur loke ku bo ta hasi pa nos den nos bidanan, den nos hogarnan, den nos kasnan. I tambe, Señor, den e momentonan difísil aki, danki tambe, Señor, ku bo man ainda ta protehá kada un di nos tambe, Señor. Amen. Pidi bo, Señor, pa bo pone bo man kurativo tambe, Señor, riba tur esnan ku por ta ta pasando momentonan difísil ku nan salú. Señor, nos ta mira e parti di e pandemia tambe, Señor, kiko e ta hasiendo tambe, Señor, ku asina bo por pone bo man kurativo segun ta bo santa boluntat, Señor, pa asina bo por aliviá e dolor tambe di hopi di esnan, Señor, ku ta sklamando di dia anochi Pa asina ei nan por haña alivio tambe di e parti aki, Señor. Pidi Bo tambe, Señor, di mes manera tambe, Señor, mesun kos ku nos tin momentonan difísil, tin sierto paisnan, Señor, ku ta pasando pió ku nos, ku ta sufriendo pa nan fe i ku hopi bia nan no ta liber manera nos ta awor aki pa asina ekspresá e amor di Kristu Hesus. I ta p'esei, Señor, nos ta bini na Abo pa Bo yuda nan, Señor, Te kaminda ku nan ta na Pakistan i nanan, apesar ku nan no ta komprondé kompletamente e idioma di nos, pero e spiritu santu di Dios ta guia nan ku asina nan por komprondé e partinan esensial i sa ku abo ta un Dios ku ta kuida pa su yunan i abo ta un Dios ku ke salba nan tambe, Señor. Kaminda nan ta, Señor, pone bo man kurativo, duna nan e forsa, e anhelo, manera semper ku nan ta tin, ku asina nan por pasa den e momentunan difísil aki i sigui tene bo man te ora bo binida yega, Señor. Amen. Pidi bo, Señor, tambe pa bo guia Sidney, Señor, ku awor ki ta bai papia na bo fabor, manera semper bo a hasi i lo bo sigui gui'é, fortales'é tambe, ku asina e por yuda kada un di nos segun e e Spiritu Santu ta gui'é, pa asina e por konvensé almanan tambe ku ke yega na arepentimentu. Di mes manera ami tambe, Señor, yuda mi tambe pa asina mi por yud'é tambe, Señor, den e parti di lesamentu di Beibel ku skrin tambe, pa asina ei nos dos huntu ku e poder di Spiritu Santu nos por guia tur esnan ku ta mira nos tambe, Señor. Amen. Tur esaki mi ta pidi Bo, no pasobra tin nada bon den nos, pero e dushi i poderoso nòmber di Bo Yu, ku ta Kristu Hesus. Amen. Amen. I amen. Nos ta gradisé ruman Danny inmensamente pa e orashon elevá i ku semper mi ta bisa ku bon Dios por kontestá nos orashonnan, pero semper nos ta bisa konforme Dios su boluntat. Amen. Awitari bo sa nos ke bisa bo ku nos ta sumamente kontentu i nos ta satisfecho tambe. Wak tin ora bo ta hasi sakrifisio pa bo hasi e trabou di Dios, pero ora bo ta mira e resultadonan, anto bo ta sinti sumamente kontentu pasobra bo ta bisa Dios su man ta den e asuntunan aki, anto masha tantu hopi reakshon, anto preguntanan tambe. Anto. Awenochi ku djarason anochi nos ta bai na kontestá algun preguntanan den e estudio mes. Manera awenochi nos ta bai kontestá e pregunta ku mi un hende a manda puntra mi, Pakiko òf kiko a pasa ku e enemigu ta ataká e yunan di Dios i e rason pakiko el a kambia e lei di Dios i e tin raba riba e sabat? Anto esei ta keda e pregunta ta bon, pero pa mi por kontestá e pregunta ei mi ta hink'é den un programa, anto awe nochi nos ta bai wak na prinsipio. Kiko ta e motibu dikon enemigu tin asina tantu rabia riba Hesus, riba e yunan di Hesus, anto tambe riba e e sabat di Señor? Ok, anto mi ta bisa bo ta esei ta importante. Tambe djarason. Ba mira den un di e programanan aki kon nos a mustra bo ku awor aki tin algun hende ku ta kristiannan ku ta sigui Dios su palabra i ku ta sigui Hesus, anto tin algun personanan ku ta kiko? Ku ta religiosonan. Ok, djarason awor den e parti di djarason nos ta bai mustra bo tur e mentiranan ku e religiosonan ta trese den iglesia. Anto mi ta mustra nan bíbliko. Dikon? Pasobra un persona ta bisa nos pa splika e papiamentu di den lenga. Anto mi ta kere ta importante pa nos hinka den un bachi den un estudio djarason awor bo ta bai mir'é i bo ta bai komprondé tambe kiko ta e papiamentu di den lenga akinan. Oke? Pero awenochi mi ta kere sumamente importante pa nos ban wak Kiko a pasa na prinsipio? Kiko ta e motibu i unda tur e kosnan aki a kuminsá? P'esei mi ta pidi Danny pa nos ban wak e promé tèst ku mi ta bai resa den e buki di Revelashon 12, shete te versíkulo nuebe. Wak, e ta importante pasobra e ta link tambe ku e estudio di Daniel. Asina mi bai ku bo di Revelashon bo ta komprondé, epa, ta bukinan di profesia. Oke? Den buki di Revelashon, ke ta bisa Danny? I tabatin guera den shelu. Miguel i su angelnan tabata hasi.